Guys, sekarang kita mau unboxing kamera Canon EOS M100. Coba kita buka. Ini dalamnya. Ini kameranya. Udah bisa buat selfie ya. Lalu ini kabelnya untuk cas, ini untuk chargernya, ini baterainya, ini lensanya. Untuk kamera mirrorlessnya sih dengan harga yang terjangkau ya, udah lumayan cukup bagus sih. Jadi yang kita dapat jika membeli EOS M100, ini kameranya, ini lensa, ini kabel untuk chargernya, ini baterainya, ini buat chargerannya. Dan ini ada manual booknya juga, sama ini kartu garansinya. Okay, thank you for watching my video. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thank you.